Meja portable. Kita buka dulu. Ya, kita coba. Oke. Apa ini? Jadi ada kursinya guys. Keren kuat. Apa udah melahirkan bawa ke rumah sakit ya? Bisa tembak. Kok main? Ya masih dikor lah. Enggak, bisa ditinggiin guys. Bisa. Nanti guys, kita sekarang guys. Oke. Hmm. Ya. Kita lihat ya. Nah. Sip nih guys. Oke dah. Ini dikunci nih.